Bonjour. Wi, bonzour. Alor, se enn double Big Mac bef. Double Big Mac bef parmi? Non, ke lepin. Ke lepin avek fromaz? Non, pa vreman. Ah, ok. Avek enn gran koka san glas. Se tou? Yes, baby. Pas devan pou le peyman, sa fer 193. Ok, baby. Sa fer konbien? 193. Ok. Vwala. Mersi. Waw! Mo ti bien bizin koka la. Fer mo sorti pou li, sa saler ki pe done laba la, inkrwayab. Bonzour Moris! Ki pozision, ki pozision tou lemonn? Mwa, mo bien, mersi. Mersi zot demann mwa. Alor la, direksion pou lakaz. Zordi, sa vlog la, li pou enn tipe diferan, kouma zot inn konpran, kouma zot inn trouve. Taler. Vwala, nou pou koz enpe lor vlog, parski ena boukou ki avoy mwa mesaz, ki demande kouma mo pe fer mo bann vlog, ki lekipman mo servi, kouma mo kapav mo koumans enn vlog. Mo anvi lans enn channel YouTube, mo anvi fer vlog mwa osi. Ok, pena traka, mo pou donn zot mo lopinion, mo pwin de vi, mo fason de panse, mo fason de kre enn vlog. Koumsa, vwala, si ena ki parmi zot interese, zot kapav koumans lans zot san okenn problem. Bon, la mo bizin pou manz mo double Big Mac, e let's do this! Ouh, anfin, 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 anfin lamezon. Ala, yo baba. Alor, mo pran enn bon dous, mo sanz mwa, mo santi mwa fre. E zordi nou pou koz lor vlog. Alor, mwa, avan ki mo koumans fer vlog, mo asize, mo reflesi, e mo kre mo prop kat lwa konsernan vlog. Sa kat lwa la, zot tre sinp. Premie, se personalite. Deziem, se lekipman. Trwaziem, se content. E katriem, se editing. Alor, personalite dan lesans ki zot bizin esey gard zot prop stil, pa tro overact, pa tro fer bann acting zenan, kot dimoun la kan li pou get zot, li pou santi limem malalez, me res zot mem. Parski zot bann kamarad ki konn zot, zot pou fini trouve sipa zot pe egzazere, zot pe fer bann zes. Kan enn dimoun fer tro boukou zes, ki arive, bann la pou skip video la, zot pou get enn lot kiksoz. Donk, be yourself, gard zot stil, zot pou trouve ki sa bann dimoun la, zot pou pli inspir par seki zot pe fer, par sa stil la. Parski kan zot pe tro fer tro boukou ninport kwa, zot pou dir, "Sa gaspiyaz sa, nou al get enn lot zafer." Pli zot res zot mem, pli zot pou inspir zot piblik, zot pou remarke ki zot piblik pou grandi de pli an pli e rapidman. Deziem zafer, se lekipman. Mo servi enn DSLR, enn Canon 80D, avek enn mikro video Rode mic ek enn GorillaPod pou ki mo kapav pran li, amenn li partou kot mo ale. Me zot, zot pa oblize investi enn som parey. Si zot pena lemwayin, servi zot portab. Koumans pratike atraver zot portab, parski premie zafer ki zot bizin, se santi zot alez devan enn kamera. Parski get zot, tann zot dan enn video, li vreman, vreman bizar, fransman, parski mo osi mo pas ladan. Me odebi, pran zot portab, mo deza explik sa dan enn Q&A, get zot ladan, koumans pratike, gete kouma zot paret, eski li bon la, kadre, zot bien ankadre, zot pa pe koup zot latet, pa ki ete. E sa, se enn gran pa. Answit, esey fer enn ti montaz, kol tou ansam, ek enn ti lamizik an background, e zot pou trouve ki sa pou sanz net. E zot pou gagn plis konfians anver zot mem. Ofiraemezir ki zot pou fer video, ki zot pou kontign sa parkour la, e la zot pou kapav koumans investi lor enn kamera semi-profesionel ou profesionel. Fode zot santi zot bien alez e zot kone ki zot satisfe avek zot travay final. Trwaziem zafer, se content. Content, pa savedir ki zot bizin al kraz enn loto, ou roul enn BMW, montre sa dan zot video, ou, mo pa kone mwa, frekant bann plas chik, li pa neseser sa. Zot kapav filme zis zot lazourne, right? Si zot resi amenn zot piblik avek zot pandan sa lazourne la, sa sifi. Parski si dimoun la pe swiv zot, se parski li apresie seki zot pe fer. Ena boukou ki pa santi zot sir de swa-mem, parski mo pa kone, tansion zot panse ki zot lavi li pa osi ris pou kapav expoz dan enn video ou whatever. Se pa sa. Panse, fer li, pibliye li. Zot pou trouve ki ena ki pou apresie, ena ki pe anvi sa. Lasinplisite, se tou. Katriem zafer, seki enn tipe pli delika, se editing. Alor, mwa, mo ti pe amani, ek biensir, mo pa donn mwa afon osi dan mo bann vlog, parski mo gard li plito mo bann travay profesionel. Mwa, anfet, mo premie pa, se lamizik. Lamizik, pou mwa, se linspirasion de tou mo bann video. Donk, atraver sa lamizik la, mo kapav ekout li 10, 15 fwa, 20 fwa, mo kapav fini design mo vlog. Kouma pou koumanse, kouma pou devlop li e kouma pou fini. Donk, vwala. Si zot konn plas zot lamizik kot bizin, zot konn kol bann bout video ansam kouma bizin, ek ena enn ti shot drone, zot kapav azout ladan, li pou enn plis, be sa li pou inportan, parski li pou amenn zot video dan enn lot nivo. Se kestion de pratik sa, li pa pou vinn toutswit, me plis zot pratike, plis zot pou gagn li. Nanye pou parfe, sirtou o koumansman. Mem apre, nou aprann touzour. Mwa osi parey, mo touzour pe aprann, mo touzour lor YouTube, mo al rod bann nouvo zafer, kot kapav inspir mwa, kot mo kapav eseye pratike, gete, sirtou si al bien avek stil de vlog ki mwa mo fer, parski pa tou kiksoz ki konpatib avek seki mo fer, biensir, hein. Pou edit, pou zot gagn enn skills advance, zot bizin koumans asterla. Si zot res atann, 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 be, zame zot pou koumanse, zame zot pou konn zot bann ti defo, ek zame zot pou rod amelior zot mem. Donk, koumans asterla, e sirtou, mazinn sa fraz la. Let's do this! Donk, vwala, nou ariv a lafin. Mo espere ki mo'nn motiv zot ase pou fer parti de lafami de YouTube a Moris antan ki vlogger. Pe inport ki laz zot ena, si zot ena enn rev, zot anvi realiz li, koumans fer li asterla mem. Parski si zot les zot anporte par bann konsey negatif, zame zot pou koumanse, zame zot pou avanse. Si zot ena ankor bann ti kestion konsernan vlog, pa bliye kit enn ti comment anba. Subscribe, si zot pa ankor subscribe. Mo apel Christopher Ludovic, e nou pou zwenn, zot kone zot, dan prosenn vlog.